Bva Mukula. Ndo bebwa Mukula 2001 dzi 1 dza April, ho vha hu Sondaha, ngori ndi tshi tsheka date nda wana uri hai no, ho hu Sondaha, ḓuvha ḽa raisi. Ndo ḓo aluwa hanefhaḽa Mukula, ndo bebiwa nga a zwi ambisi Phalanndwa. Ndo vha second bono yawe, first bono i ḓivha hone ya musidzana, ri vhavhili fhedzi kha miyanga. Ro aluwa hanefhaḽa Mukula, nda dzhena primary ya Mukula, and primary ya Ramushasha fhaḽa Mukula, u bva grade R u swika grade 2. Grade R ndo i thoma nga 2006 7 hanefhaḽa, ri sa khou khakha zwavhuḓi, i nga ndi 2006. Nda ṱuwa kezwiḽa grade 4 yanga ine ya vha 2 ndo i dzhena nga 2010, tshifhinga tsha World Cup ya Mzansi, tshifhinga tsha musi tshi hwaliwa nga Spain, World Cup ya Andres Iniesta. U bva hanefho nda ṱuwa nda ya kha iṅwe primary ya Takalani nga 2011 u swika 2013, miṅwaha miraru yanga nda songo tou pandelwa Ramushasha lini. Hai, ndo ḓi tou uri ndi tshikolo tshi guma kha 2, hangei tsha 3 tsha 5, ya ndi nga guma hanefho kha hafu. Okay, khamusi u tshi nga to vhudzisa vho Madzivita mani, riṋe ri vhathu vhane nga maanḓesa ri lavhelesana na vhukoni ha vhathu. Ndi ngazwo ro vha vhidza fhano ṋamusi, ngauri ri a ḓi zwi vhona hafhanoni kha zwileludzi zwa vhudavhidzani, nga maanḓesa ri lavhelesa siaṱari ḽa Facebook, uri mushumo vho Mazivita ndi mushumo wavhuḓi nga maanḓa. Ndi mini tsho vha ṱuṱuwedzaho uri vha ḓi wane vha khou thoma zwo foda vhathu, zwo tshimbila vha tshi foda vhathu? Hone tsho vha ṱuṱuwedzaho ndi mini? Zwavhuḓi, u foda vhathu a si tou uri ndi vha ndi khou tou like ndi hobby kana u tou uri ndi khou borea. Ndi zwithu zwine zwa vha uri ndi mushumo une ni lavhelela ngawo vhurotho. Zwi amba zwone ndi vha ndo tsheka nda zwi vhona uri nṋe ndi na passion ya zwithu zwi no nga dzi photography, journalism dzedzi. Ndo aluwa ndi muthu ane nda tshi funa nga maanḓa journalism, nda tshi ita badi na tshikoloni, secondary ya Mukula. Vhathu tshi zwino vhathu vha dzula khou amba vho vha tshi ḓi sasaladza uri ye u khou ita mini na mini na mini. Ha, nṋe ndi songa a thi fheli mbilu muthu a tshi amba zwithu zwo yaho hangei. So nda namba nda renga khamera ndi tshi swika yunivesithi ya Venḓa, ndi hanefho nda thoma hone u foda. Okay, yo yunivesithi ya Venḓa vha vho swika nga ṅwaha ufhio? Univen ndo swika nga 2019, ngori maṱiriki wanga ndo ṅwala nga 2018, nda ḓi phasa zwavhuḓi, nda ḓi ya gudedzini ḽa nṱha hune ha vha yunivesithi ya Venḓa. Sa izwi vha tshi zwi ḓivha uri a u sokou ya nnyi na nnyi univen, ni ḓi ya nga nḓivho hafhaḽa fhethu, a ni sokou lwela uri ni khou ḓo dzhena lini. So nda dzhena hanefhaḽa yunivesithi ya Venḓa, na zwino ndi kha ḓi phusha hanefhaḽa. Okay, musi vha sathu swika yunivesithi ya Venḓa, zwo foda vha tshi zwi ita hone, ndi kha ngo ḓivha zwori ndi mini tshithu tshe vha tou thoma u foda ngatsho. Vha vha khou ḓi tou shumisa dzi ṱhingothendeleki dzedzi, kana vho ḓi tou ri vho vha tshi vho tou swika yunivesithi ya Venḓa zwa kona u tou vhonala vho no swika yunivesithi ya Venḓa, kana vho Mazivita vho thoma u ḓivhea vha sathu swika yunivesithi ya Venḓa? No, nṋe ndo tamba journalism ya muhumbulo zwavhuḓi. Psychologically ya muhumbulo, ndi amba uri nda khou i tamba kha founu, nda ndi sa swiki hune nda ya mudavhini nda ri ndi khou dzhia mini nga founu tshinepe, ndo nda sa dzhii tshinepe, nda tshi tou ita journalism yo ṅwala zwavhuḓi, yo ṅwala mafhungo. Kha ri soko uri ndi gurannḓa ya mira, nda ndi gurannḓa nga nṋe muṋe. O vha vho ramafhungo. Nda ndi vho ramafhungo. Ḓivhadza okay, Venḓa hu na zwifhio fhio fhio fhio. Zwo tambisa hani ball position na mini, ndi uri hezwiḽa ndi khou shuma ngurannḓa, muṅwe na muṅwe amba zwine a funa uri ee ndi khou dzhia side, ndi zwithu zwine zwa vha uri ri aluwa nazwo hezwo zwithu. O vha vha tshi ṅwala mafhungo a dzibola fhedzi kana mafhungo oṱhe o ṱangananaho? Ha, nda tshi focusa kha bola, nda tshi nga ri khamusi khou tamba Muthathe FC na Blue Valley, nda swika nda ṅwala ṅwala uri ball position Muthathe 21 25, ngoralo ngoralo, zwezwo fhedzi, nda sa focus kha uri boxing mini ha. Vha tshi ṅwala zwithu zwine zwa nga a zwi dini. A zwi dini, ee. Okay, vhone bola vha tamba? Bola ndo raha fhedzi a zwi ngo tou tshimbila. A zwi ngo tou tshimbila. Ndi uri bola wa raha zwi a tshimbila, huṅwe zwo uri hafha ndi khou kombetshedza, ndi khou lwa na ndawo, ndi nga si kunde ndawo. Nga si kunde. So ndo tamba mara nda zwi vhona zwori a si zwanga nezwi zwithu. Okay, vho Mazivita, ndi soko tou tenda na fhulufhelo kha mafhungo uri vho rali vha so hu na fhethu hune vha tama u ḓiwana vha hone matshelo, hu na vhathu vhane vha tama u vha foda kha ḽa matshelo. Ndi ngafhi hune vhone vha tama u ḓiwana vha hone? Ah, zwa zwino iyi ndo complete degree university ya Venḓa. Zwi amba zwori ndi vha ndo lindela tshithu ndi pfi mushumo, ndi vha ndi khou maketa, u tou uri zwino ndi tshi maketa vho, u maketa u ḓi nyaga mashudu, nahone mashudu a ḓoleliwe mapfura, even though no duma hani, mashudu ndi mashudu a ḓoleliwe mapfura. Oh, zwa zwino ndi so ndi vha ndi khou ṱoḓa mushumo wo uri khamusi ndi vhe photographer wa team ya professional iṅwe na iṅwe, national first division kana thimu dza PSL. U tou uri mashudu sa zwine nda khou amba zwone a ḓoleliwe mapfura, ri so ri khou zama, zwi khou tou bala, hu si uri khamusi ri khou ri ri khou peta zwanḓa, a huna munna no peta zwanḓa, muṅwe na muṅwe u vha a tshi khou zama. Ndi uri ndi pfha nga maanḓa u vhavha musi muthu ane zwi khou tshimbila vha khou amba uri vhaṅwe vhazami a vha zami vha ite mini, a huna muthu a sa zami vhutshiloni. Muṅwe na muṅwe vha khou zama. Ndo ri nanga arali na vhone vha nga ita so, vha nga dzhena kha Facebook vha khou scrolla down vha vhona fhethu no pfi CV, vha ya breaker, vha holder phone, vha ima khamusi 1 minute, vha thoma vha vhala uri ndi requirement dza mini. To uri ngori vhaṅwe vha tshikolo vha litsha nga nṱhani uri mini vha tshikoloni, mara muthu muṅwe na muṅwe u serious, a huna muthu a si serious. Na nṋe ndi so ndi serious. That's why zwino vha khou vhona ndi khou focus kha podcast, ndi ngori ndi yango ḓi itela mushumo nṋe muṋe. Kha ṅwe ndi ḓo thola muṅwe muthu ngori u tholiwa zwi khou zwi a lemela, fhedzi ndi zwa vhutshilo. Ndi zwa zwine kha ri soko uri vha kha ḓivha university kana vha tshikoloni, opportunities dzi vha dzo ḓala zwine zwa vha vhidzelela vhone. Sa tsumbo vhone vha so vha nga ḓi fhiwa vha ḓivhashe kha iṅwe radio ngori vha university, vha ita fhedza tshikolo zwiḽa zwithu zwi a zwi soko itisa zwiṅwevho. A tsha ḓivhea. A tsha ḓivhea. Ndi zwezwo kha u ita zwezwo. So nṋe ndi khou focus kha podcasting yanga, u ḓo vha wone mushumo nda ḓo vuwa ndi khou ita ḓuvha na ḓuvha. Zwi amba zwori zwezwi hune hu sa khou podcastiwa muthu ḓo ḓivha u khou ḓi editiwa, u khou ḓi uri hu itiwe mini, u guda u edit. Okay, hu no uri hafhanoni shangoni ri tshi khou tshila hu na vhathu vhane ra vha vhudza uri vhalambedzi, sponsors. Vhone izwo zwithu a vha nazwo madzita ngori hai mani ndi ndi khou lavhelesa hafhaḽani, hei nda vhona dzi quality dzavho, ndo vhudza uri a muthu ndi vho madzita vhone vhane straight kana vho wa ḓivha vhona vhane vha ri hai na musi ri khou donate nga camera for vhone kha musi vha afford no ni match vha na vhalambedzi. Vhathu vhanzhi zwi ḓa kha mafhungo a bola vha tata u lambedza. Ndo na murero no ambiwa uri na fare milioni shavhelani kule na bola. Vhathu vhanzhi vha tata, ndi vha tata vhathu vhanzhi. Ende zwa u ḓi nṋe ndi vhona unga zwithu zwi naka nga murahu musi sponsor tsho ḓa kha tshaḓa tsha ri ndi khombela ni lambedza, ngauri arali anga bva na nga ya kha muthu na ri ndi khombela sponsorship, houḽa muthu u na maanḓa o amba tshiṅwe na tshiṅwe tshine a funa, nga nṱhani no ḓa khaye. Zwi fana musi ndi khou ri ni khou ya mulindini, nowa i dzula mulindini i ḓi nda tshiṅwe na tshiṅwe, mara ya ḓa vhathuni tshiṅwe na tshiṅwe tsha itea. Ndi zwezwo. Oh, kha mazikiti na mafhungo uri wa to ḓisa kha muthu wa square Vomba Boy ndi khou humbela khamera. A zwi fana musi Vomba Boy o ḓa kha mazikiti a ri ndi khou humbela u kamera. Ndi shavha uri ni a wana uri ni khou toya kha muthu straight. Hu na vhathu vhane vha vhona unga khamusi ine ntshina option. So nṋe ndi pfesesa uri muthu a ḓa kha nṋe ndi hone ndi a kona u shumana, not uri nṋe ndi dzhie founu ndi foune ndi ri ndi khou humbela sponsora. Nga nṱhani uri ni a wana uri a sponsora uri a nga ḓa nyago ni control, abe ini wane sina tshithu ni khou ya kha muthu, zwi amba zwori ni ḓo tea u pfha ngaye. Ni khou zwi vhona musi ende a wa vhona ndo no shuma miṅwe mingana 5 years 6 years kha brand ino 5 years 6 years muthu a ḓa to wana ndi na zwine ni nga wana nnḓu yo fhela, a ḓa to vhea ṱhanga fhedzi. Hu na foundation yo gwiwaho, na zwidina zwo rengiwaho, na lentelo dzo rengiwaho, ndi mani sa ḓivhi uri ho itea mini. Ndi zwezwo. Okay. Khamusi ndi tshi nga to vhudzisa muna vho Mazita, ezwi vha tshi khou foda zwinepe vhatambi vha bola, ndo ḓi vhona hu na hone he huṅwe vha vha khou foda nga maanḓa. Hei ndi ri none nda tou wana hezwo zwo naka nga maanḓa, ndi tshifhinga tsha musi hu tshi khou tamba, thi tu vhesa muthu wa dzi bola vho tou dzi tevhela swika hafhanoni, hu tshi khou tamba Mukula Santos na thimu ya Nzhele, hu na muṅwe musi wa no Tshamavhudzi Ṱhanḓou hafha stadium. Ndi zwo zwo tonga ndi Mahola kana ndi Mahola na thimu ya Yuniveni ya i hone. Fhaḽa fhethu ho rala vho rala vha tshi khou foda vha ya holeliwa, hone arali vha khou holeliwa vha holeliwa nga thimu kana vha holeliwa nga vhane vho ḓisa iyo bola kha vhathu. Like ndi nga zwi amba ndi sa timatima uri vhutshilo hayani vhu a konḓa. Ho ḓalesa u praisiwa u fhirisa u payment. A lot of praises, like payment i vha i fhasi, like ni ḓo praisiwa upfhi ni good, mara zwine zwa pfhi u badeliwa ni a wana uri ni khou shuma na shavhiwa. Ni nga si shume na shavhiwa na swika na ṅwala kha Facebook na swika na ri ndo shavhiwa. Nga Tshivenḓa ndi nga zwi vhidza uri vhutsilu, nga nṱhani uri ni vha ni khou pandela na vhathu, ndi uri ni khou sumbedza iṅwe character yaṋu ine vhathu vha sa ṱoḓi u ḓivha, mara u ḓi ambela ndi ḓi ambela vho thi. Fhedzi hai nṋe ndi a operate na muthu, kha ri soko uri iwe u so na level u ngo ṱoḓa wa ḓi to renga zwinepe zwau, ngori haḽa mafhungo uri khamusi ndo shuma kha thimu, kha ri soko uri ni vhidziwe nga ndi fanyise nga ifhio a soko Mazilita FC, ana ndi amba nga madzina anga ngori zwiimiswa zwa vhathu zwi ambeli Mazilita FC nga ni vhidza ya wane u kundiwa nga zwikolo zwa vhuḓi ya kundiwa ini sa photographer ni sa mushumo. Ende nṋe ni so zwi ita nga maanḓa kha ABC Mtsiphi, thimu dza ḽiwa vha sala vha sa dzhia dzi photographer serious, ndi uri ni a to bva hayani no spenda petrol se ni khou drive na mina zwoṱhe, vhathu vha u appreciate vha zwi vha nga ni appreciate nga murahu na thoma na lwa navho, like ndi uri zwi vha zwi khou bola kushumele kwa hone. Ndi uri thimu ya ḽiwa ndi zwo zwi vhidza kuti ḓuvha na ḓuvha thimu ya ḽiwa hafha hayani hu vha ho ḽiwa na maphotographer. Thimu ya luza hu luza na maphotographer. Zwavhuḓi maphotographer ri khou ita zwa zwine ha pfhi hu vha hu khou gimbuliwa ngavho. Ya ri gimbuliwa nga riṋe zwavhuḓi, muthu u ya kwata a fhedza u kwata na vhathu vha si vhone nga iṅwe nḓila. Zwi fana musi ndi khou ri muhashi ndi khou ri vhone vha na girlfriend ha phalano girlfriend a vha ṱala vhone vha dzhia founu vha sema na miya girlfriend na miya houḽa musidzana zwine zwi vha zwi uri a zwi necessary. Houḽa muthu o vha bebela ṅwana vhone o vha bebela musidzana so ndo ri ndi zwi a disappoint nga maanḓa. Tshiṅwe tshifhinga ni a wana uri ni khou shuma arali ni khou shuma ṋamusi ndi dzi nga a dzi kho ndi dzi 15 dzi Zoom thimu ya ḓiwa ṋamusi ni nga wana tshelede ine ni khou i wana nga was 28 29 no thoma na lwa na muthu zwithu zwine zwa vhori zwi a nyamisa. Ni nga mangala ni kho ndo ni nga mangala ni sa funi u foda tshinepe tsha ni sa funi ya mudavhini na khamera. That's why vha tshi khou vhona nṋe ndi khou shavhela kha podcast dzo zwino nda wana uri nṋe u khou ṅwatea ndi nga fhedza ndi khou ri khamera ndi khou ḓi hu sa tou litsha nga zwifhinga nga nṱhani ha uri hafha hayani u appreciate zwi a konḓa a thi ngo na appreciate ndi thoma na lwa na muthu vha khou zwi vhona. Tou uri nṋe ndi muthu ane ndi a konḓelela badi ndi zwi pfesesa uri vhathu character dzo fhambana dza vhathu correct vha khou pfesesa. Thimu ya ḽiwa ndi khou dovholola hu ḽiwa na maphotographer zwi a konḓa ende habe kha ABC Motsepe Tombo ya league i konḓa nga maanḓa ni nga wina nga murahu miṅwedzi miraru. Ndi amba zwori vho mazilitshana ṅwedzi miraru vha ḓo vha so uri ndi khou amba uri zwi a ḓi tou konadzea wa tou foda zwinepe ndi uri vhone ndi vhona vho foda vha wana vho foda na goli o thamuwa a muyani o fara na bola ndi uri vha tou foda match yoṱhe da vha si vhone na peni. Zwi a konadzea uri ndi bve hani ndi ye bola mudavhini kha ri soko uri ABC ndi pfhesesa tsumbo nga ABC ngori ya league ina zwithu zwinzhi zwine zwa itea zwine vhathu vhanzhi a vha zwi pfhesesi. Zwi a itea nda bva hayani nga goloi nga peṱirolo nda vha ndi khou luza zwavhuḓi vhuḓi nṋe ndi a pfhesesa mafhungo a investment a thi pfhi ndo luza ndi pfhesesa uri ndi khou investa ḽiṅwe ḽa maḓuvha muṅwe muthu ḓo ḓi lifha vho mushumo wa professional ra ṱuwa ra wela bola ine ya vha uri ndi thoma na lwa na vhathu zwavhuḓi vhuḓi vhathu vha nga si zwi pfhesese ndi tshi amba so mara pain i pfhiwa nga nṋe zwavhuḓi pain i pfhiwa nga nṋe nga maanḓa nga nṱhani ha uri habe khamera i tonga goloi na mafhungo ane a tshintsha dzi oil filter what ndi service ya goloi khamera i tonga service i ya service iyo. I mean u servisa khamera zwi ḓura nga maanḓa hune ḽia gumbu ḽia ḽilapfu ḽia lens ḽa ḽa shumisa. I think Limpopo afha lens na vhathu vha a ri swiki vhaṱanu a ri swiki vhararu. Limpopo ḽoṱhe? Thi ngori Limpopo ḽoṱhe a ri swiki vhaṱanu a ri swiki khamusi ngori ndi ḓivha vhathu vhaṋa. Heiḽa lens i lugisiwa fhethu nthihi South Africa a ino pfhi goya fhasi ya mungo wa miya khathu fhasi ya mungo. A hu a zwi itiwe zwone ndo fara 20 a vha zame ri ḓo vha vhona. I lugisiwa fhethu nthihi hune ya vha Cape Town kha iṅwe khamphani no pfhi Two Tech ndi kuvhudza na vhane vha zwi ḓivha ni ṱuwisa nga nthu nga courier ya Two Tech i tshi bva hafha sa tsumbo ni nga ḓiri ni na flu na ya sibadela tsha a ri soko ri Elim ni tshi swika Elim na vhudzwa upfhi ni na flu na cancer na mini ndi zwone zwine itea ngei Cape Town vha ḓo swika vha ri ye yo fa ye software yo fa mini yo fa mini zwiṅwe zwa hone vha zwi itela for business yavho not uri ini afha ri khou i update ine ndi so ani sa ḓivhi tshithu ni ḓo tenda thi. Zwi khou tenda. Nafho vha tshi khou ri R6000 ni songo i pulana ini. Ndi u renga iṅwe khamera kana ndi u lugisa khamera? Ndi lugisa lens ndi kamba nga lens ri thoma nga khamera. Oh, lens ndi tsha tsho ṱumiwa. Ila ḽi gumbu ḽilapfu ḽia ḽine nda zuma ngalo musi ni standing univen. Oh, eh. Na vha tshi R6000 ende ndi vha ni si sure uri ndo skemiwa na kana ndi khamphani ya vhukumana nga nṱhani ha uri ndi ngo shuma thi ndi uri u dzhenesa Cape Town ndi risk ine ndo vhuya nda i ita nṋe nda ndo tenda uri tshiṅwe na tshiṅwe a tshi itea arali ndi khou rwiwa ndi rwiwa a i ṱuwe Cape Town. Ndi kone u zwi humbula ndi khou vhudza vhaṅwe munna vhane nda ḓi shuma khavho hanefho kha dzi thimu nda muvhudza uri munna nda muvhudza uri ano ndo isa lens gai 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 ndi khou humbela u thuswa vho khamusi mini mini ndi ḓo vhona muthu ari u ḓo vhona ndi nga sa dovhe na mufounela matshelo nga nṱhani ha uri ndi vha ndi tshi vho mu dzindela nda pfhesesa uri ndi ḓo dovha nda vhuyela gaming ndi nga si ndi tshi shuma nga nṱhani ha uri mini ndi mini. Lucky enough ndo vha na investment dzanga dzine dza uri ndi soko vha na dzovho ndi a zwi ḓivha uri zwa so khombo thaela ḽi a ṱhukhuwa kule u gidima ndi a zwi ḓivha nṋe zwi amba zwori ni fanela u vha na spare wheel ni fanela na tshelede spare wheel kana tshelede ya maṅwe mathela maswa maṋa ni fanela u ya hune tshelede ndi risk management zwino kha bva nga tshikolo zwino so hezwiḽa zwithu zwi nga zwo dzhia vhege tharu ndi vhuye gaming lens ya kona u vhuya ndi uri ndi zwithu zwine zwa vhori zwi vha zwi khou itea kha game heiḽa khamera ndi mutshini khamera ya soko itisa zwiṅwevho zwine kana isa funga i tonga goloi ni nga swika ngei tshi start ndi uri ho itea mini ni ḓivhi thi ndi zwithu zwa makhuwa ndi mitshini ase mitshini ya. Ndi yone kha game ine nda vha ndi khou rana yone zwi itea kha game ine nda vha ndi khou rana yone wa ḓalesa loss u fhira weight ni fanela u vha ni ready. So Mazivita, ndi nga ngori ndi kwame ḽiṅwe fhungo nyana hafhanoni, ndi khou ni pfhe zwine tshi khou amba na nṋe uri ya muhumbuloni no ṱanḓa vhukuma nga maanḓesa. Hu na vhathu vhane na vha foda nga maanḓesa, ndi dzula vha badi hafha na mubveledzi ri khe Madima uri talente nnzhi dzi zwiṱaraṱani ne, hezwi ndi zwi amba ri vhudzisa nga maanḓesa dzi artist uri ndi wana uri vhathu vho no konesa vha zwiṱaraṱani thaidzo a vha khou kona u ḓivhea. Avha vhane ini na vha foda vha swikela hune vha ḓivhea kha shango na pfha. Hu na ḽiṅwe ḓuvha ndo wana no tshithetso na ndo tsherekana ndo phanḓa ndi tshithetso zwa nga maanḓa. Hu na muṅwe muthu a khou amba uri ndi khou livha nga maanḓa Mazivita, no mpfoda nda ya kha thimu nkene kene kene if si Mazivita mini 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 zwoṱhe. Vhathu vho raloho vha vhuya kha ini murahu vha ri Mazivita ri khou livhuwa. U livhuwa in terms of nga maipfi kana financial? Kana nga maipfi, thi zwino hu na vhathu vhane vha nga ḓi ḓavho khamusi vhona uri u kha ḓi tou bva u swika fhethu ha tou vha stable, ha tou vha that stable much kha mafhungo a financial. Ndi khou amba u tou vhuya vho tou ri malivhuwa, not nga tshelede, u tou ḓi uri Mazivita ndi khou pfha ndi khou livhuwa. U ya nga statistics, nga stats, out of 100 maybe 30% i nga ri ro livhuwa. Out of 100 ne? 30 nga ri ro livhuwa. The rest 70 ndi vhathu vhane arali a khou ya nṱha kha bola ya professional, u swika enjoya vhutshilo hawe na vhathu vhaswa vhane o vha ṱangana navho ngei nṱha. A ngori mugayo wo rengiwa nga nnyi ya tshi muṱuku hayani. Ya ndi hezwiḽa zwine a ri soko ri no aluswa nga mubebi nga mme aṋu, no no vha munna ni tshi vho shuma, mme aṋu vha tshi vho ri rengani vho tshigoḓigoḓi tsha khovhe, na vha ni khou vha sema ni na tshelede mara na vha ni tshi vho vha sema, zwi a vha vhaisa zwithu zwa mubebi, zwi a vha vhaisa. Vha nga si solo vha nga si laṱewe sa mubebi mara zwi a vha vhaisa. U tou livhuwa zwi a konḓa, like a zwi ngo tou ḓala zwavhuḓi, thi ngori a zwiho. A zwi ngo tou ḓala. Maipfi anga vha maki a zwi ngo ḓala. 30% kha vhathu vha 100, kha 100% i ya ri ndo livhuwa, mara vhunzhi havho vha tshi khou amba nga maipfi. A huna muthu ane ndi nga ri ono vhuya a ri ndi khou livhuwa kha soko bena kheyo sa tsumbo. Nṋe hezwi zwithu ndo ndi khou investa nṋe muṋe, hezwi ndi tou ḓi dzima zwavhuḓi vhuḓi nṋe muṋe. Ndi a investa, thi teledzi u investa arali tshelede ndi nayo, ndi si nayo ndi a litsha. Ndi a litsha. Ngori afha ndi khou ambisa mafhungo uri nṋe ndo vhudza muṅwe Mazivita thi na ngwana ndi bolani, it's either ye bola i khou tamba ifhio kana ndo sokou tou khakhisa, thi ḓivhi tshithu nga bola. Mara ndi so ndi nga ni vhudza vhatambi vhanzhi vhane ndi vha ḓivha nga page yaṋu. Ndo no posta vho a nga sema nga fumi ndi pfana. Vhathu vhane vha ndi ṱona vho tsha mabudzi vho ndi vhathu vhane thi vha ḓivhi na zwa uri no man, if it was not Mazivita ha vhathu vha ḓo vha sa khou ḓivhea. So ya hono nga ḓivha message une nda nga wisa nga maanḓesa kha vhatambi vha bola, ri lavhelesa vunḓu ḽa Limpopo, Vhembe kana hoṱhe hune Mazivita nga ni foda hone. Appreciate this man. Ndi ene muthu ane a khou ita uri ni ḓivhee. If ho vha hu sina Mazivita, bola ya Venḓa ya si nga si takadze. Dziṅwe dzi update dzine na kha dzi khasho na kha dzi radio dzi ambiwi ni dzi wana kha Mazivita. So vhatambi vha bola, please, hoyu munna a ri muṱhonifhe. Mazivita, khamusi ri tshi khou kwama fhungo ḽo fhedzisela. Ndi zwifhio zwine khamusi na nga tou tama vhathu vhatambi vha bola kana vhatambi vha bola kana vhathu vha Venḓa vha tshi nga tou ni itela zwone? Eish, na zwino hu na lens ine nda khou i ṱoḓa. Hu na lens ine nda khou i ṱoḓa. Lens ya sports, ine heyi lens i nga nthusa kha uri ndi fode capture game dza madekwana, cause lens ine nda i shumisa a si ya madekwana. A si ya madekwana. Zwo fana musi ri khou amba uri ni ambara mangilasi, mangilasi ambara vhusiku, ambara masiari, vhusiku ndi thula vhathu. Ndi thula vhathu. So lens ine nda khou i ṱoḓa ndi lens ine i khou kokodza, i khou kokodza zwavhuḓi vhuḓi mani, i khou amba tshelede dzine dza vha uri a dzi pfhesesei, mara nga nṱhani ha uri ndi mushumo, ni ḓo tea uri ndi maime sa muthu wa munna. Lens ya lens ndi zwavhuḓi vhuḓi, nda vha nda wana lens fhedzi tshiṅwe na tshiṅwe tshi a itea zwavhuḓi vhuḓi. Ni tshi ya nndwani ni bva na dzi phanga na zwigidi zwoṱhe, a ni ṱuwi nndwani no tou rali. Nndwani ndi khou amba uri a ri soko ri let's say hu na Soweto derby hafhaḽa hu pfhi nndwani hafhaḽa zwino ndi vhannani hafhaḽa zwino, ndi uri ndi iṅwe race ine ya vha uri hu vha hu khou shumiwa, hu vha ho fokhasiwa nga maanḓa. So equipment yanga ine i nga shuma mara ndi khou nyanga u ṱuwa ndo fhelela nga nḓila ine ndi ḓo u ya luthihi ni maka history ya muṅwe ya 20 ḓaho. Ano ya nndwani ṱuwa fhelela zwavhuḓi vhuḓi, nndwani a ṱuwi ni khou sokou tshimbila nga masogisi, ni fanela u ṱuwa mabutsu. Zwo. Zwo ṱuwa na goloi nthihi i khou lwa na vhathu vhavhili. Oh, i nga si tshithu tsha muthihi ya lovha, mara ho vha huvhili. Ndi Gauteng ndi fhethu ha zwithu, ndi fhethu hune tshiṅwe na tshiṅwe tshi hone. So ni fanela u ṱuwa no ama no fhelela sa muthu wa munna. Okay. Mazivita, ndi khou ni khou amba nga maanḓa. Ani ni muthu ane ni a kona u konḓelela nga maanḓa. Ani bvisa nṋe. Ndi khou ni pfha uri a ni tou wela kha vhathu vhane vha nga swika kha page vha posta vha ri hey, ndi khou humbela uri ni donate, ndi khou ḓo renga lens. So zwi nga vha hani khamusi na nga sia nomboro dzaṋu ini kana zwezwi kha ine zwezwi ni tshi posta na ṅwala nomboro dzaṋu. Uri vhathu vhane vha ḓo vhona inoni interview vhane vha nga takala u ni thusa nga masheleni o renga lens vha ni kwame khadzo. Number phone dzanga ndi 063 063 760 760 2642. 2642. Ro nanga nda lens fhedzi na zwithu zwinzhi zwine nda nga uri ndi nga zwi ita kha vhutshilo. U nga ḓivha uri i podcast iso i ḓo nyaga zwithu zwo dzulaho zwo brand upfhi Mazelita, right side na left side na ṱafula nyana, zwino nga zwi khou zwi vhona musi zwine zwa vha uri zwi khou sumbedza uri hezwi zwi professional, zwi khou itwa tshi professional. Na zwithu zwinzhi zwine ndi nga renga badi, a zwinzhi nga maanḓa zwino ṱumana na mushumo wanga, thi khou amba zwa vhutshilo zwa nnḓa zwiṅwevho, ndi khou amba zwa ṱumana na vhutshilo wanga ha hustling, yeah. Okay. No, ndi soko pfesesa uri khamusi vho tshifhinga tshe ra langana tshone uri ri ḓo kokodza ro swika khatsho. Ndi ufhio mulaedza wavho une khamusi vho ni nga ḓi u sia kha vhathu vhane vha kunga. Hapana vhathu vhanzhi vhane vha takalelwa nga Mazelita, a thi zwi fheli. Ni nga ḓivha khamusi ni khou takalelwa, ni khou ṱangana na vhukonḓi thi, mara ndi vhudze uri hu na muṅwe muthu ane a ri o dzula a to zwi amba mbiluni yawe, I just want to be like Mazelita. Ndi ufhio mulaedza une na nga u isa khavho? Vhathu vha ḓivha hone vha ḓi tama unga nṋe vho ḓala nga maanḓa Venḓa. Muṅwe ndi muṅwe na muṅwe dzhia tshinepe nga founu. Ndi pfi Mazelita, ndi pfi nda zwi pfa zwori ndi u appreciate hezwi zwithu. A si uri muthu u khou tou ita zwifhio. Ndi a zwi pfesesa hezwi zwithu, a thi lwi nazwo. Havha na vhane khamusi ndi dzi photographer, vha zama uri khamusi vha lwe na nṋe. Nṋe thi lwi na, a zwi bora nga maanḓa uri ndo sa lwi na ini. Ni khou murwa nga tombo si lifhedze. Ni khou murwa nga mpama ni litsha no ralo. Na ini muṋe ni a zwi pfa uri there is something wrong nga nṋe. U lwa ndi kha amba u lwa lwa tshi social, ni soko ṅwala zwithu zwavho kha dzi Facebook. Hu tovha uri nṋe kha Facebook ndo no romba nga nḓila ine a tsha fhindula tshiṅwe na tshiṅwe. Ni a ḓi mention ni khou ṅwala something nga nṋe. Thi nga ṱavhanye ndo fhufhela nṱha. Thoma nda vhona uri vhathu vha khou ita zwifhio, vhathu vha khou ita zwifhio na mini na mini zwoṱhe. A thi muthu ane ndi soko ṱavhanya nda react nga nṱhani ha uri ndi a ḓivha mutsiko. Ndi a ḓivha u semiwa nga vhathu kha dzi Facebook. Nga Facebook a beda ṱuḓi i nyaga muthu a konḓelele, a nyagi no bvunḓo vha zwi ḓivhi na vhone. Media u ṱoḓa vhathu vhane vha konḓelele. And remember page yanga ina vhathu vhane vha plus minus 100,000. A u ḓo mbudza matamba 100,000 a khou ita muthu muthihi a fhethu iteme. Ndi khou fhadza tsumbo ngori muthu wa ṅwala tshithu a dovholola, a dovha ṅwala tshiṅwe, a dovha a pfha uri a ni khou zwi pfha. And ri vha ri khou vhona tshiṅwe na tshiṅwe, ndi vhala tshiṅwe na tshiṅwe u tou uri a thi nga fhinduli. Hu na vhathu vhane vha ḓo vha khou ni ṱoḓa, vha no tonga like let's say dzi nga tori ndi mini, dzi rivals dzaṋu, let's say nṋe ndi Chiefs vhone ene u Pirates, ri tamba kha league nthihi, vha to ni ṱoḓa nga maipfi. So nṋe ndi mbo ḓi ni rwa ngori thi nga fhinduli. The moment nda ni fhindula Vondo Boy ni khou ntsema, ndi vha ndi khou ni ṋea maanḓa uri matshelo ni dovhe ni ambe. Zwino ndi uri ni tshi amba matshelo na zwiṅwe zwori hu muthu wawe kha nṋe, ndi sema hani muthu ane a sa khou sema nawo. Ndo romba nga nḓila ine media ndo no ḓowela, a thi tsha mangala muthu a khou ntsema, a thi tsha mangala muthu a khou sokou sasaladza zwine nda vha ndi khou ita, a thi tsha mangala muthu a khou ḓisa muhumbulo wawe une wa vha ndo zwi pfha zwori hoyu ndi wo kwasha kana hoyu ndi wo nyaga uri nṋe ndi fhindulane naye. A thi fhinduli, thi nga vha fhinduli. Ndi ḓo fhindula zwine zwa vha uri zwi positive, zwa negative ri ḓo ṱusana kha media. U ṱusana ndi khou amba uri ri bvisana, muthu muthihi u ḓo ya ngei muthihi ya ngei. Ee, ri ḓo fhambana. Ee. I know man, ri khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho Mazelita. Ya, na nṋe ndi khou pfha ndi khou livhuwa nga maanḓa na support. Ndo vhona iṅwe ya dzi post hafhaḽa kha lodge ya Maungani, hu tshi khou pfhi best photographer around Venḓa na mini na zwoṱhe. Like ndo vhona nomination nga vhathu vhanzhi nga maanḓa. Ndo vhona comment dzi khou swika ho ma 700, 600. Mazelita, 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 Mazelita. Ndi khou amba uri dza post yoṱhe. Dzi sa ri Mazelita dzi nga vha dzi tshi swika ho ma 490 mini kana 500, let's see. Hedzi dziṅwe dzi khou amba maṅwe madzina. And u sumbedza uri havha vhathu vha khou tou zwi vhona zwa uri vha nga si wine. Ndi uri muthu muthihi a Vondo Boy khou mention a ri Mazelita zwa 20. Ndi a zwi vhona uri zwithu zwine. O tou mini? Then ḽigwengela ḽi tshi ḓa ḽi sokou ḓa ḽa sokou amba nga vhathu vho fhambananaho. Mazelita, Mazelita. Ndi khou appreciate nga maanḓa support ya vhathu vhoṱhe nda i wana hafha local. Ndi uri mushumo u tou amba. Nṋe muṋe ndi songo amba tshithu a ndi votheli. Nṋe muṋe vha ḓo tou amba vhathu vha ngo funa muthu kana ngo funa zwine muthu a vha a khou ita zwone. That's why ndo vha itela na zwithu zwi no pfi podcast, zwine zwa vha uri ndo pfha mihumbulo ya vhathu vhane vha ntevhela. Not uri nṋe ndi khou tou ri ndo humbula podcast, mihumbulo ya vhathu tshiṅwe tshifhinga i ya thusa, tshiṅwe tshifhinga i nga ni xedza. I zwivhili mihumbulo ya vhathu. Ndi khou livhuwa nga maanḓa support. Ndi soko pfesesa uri room obvious ndi ya ngela room zwavhuḓi. Ndo ndi ḓo campa hone, ndi kha game ya Mugivhela. Ndo campa, ndi khou campa. Vha mpfhele, vha mpfesesa, ndi khou campa. A ndi vhona khamusi, kharali vha si nyage u ṱuwa na iyi, hai, ndi amba na mubveledzi a ri khe madima hafha, vha ḓo ḓi campa na vha ngei Mongani Lodge. O bva muthu zwa mbiu di, ku itea mini? Fhedzi muhashi nda tshi nga vulela khamusi arali mubveledzi nga hafha na mbudziso nthihi kana mbili, a zwi konadzea wa sina mbudziso, ono pfesa mafhungo manzhi ro dzula hafha ri khou sola lune thi pfesesi uri madima a mubveledzi anga a sina mbudziso, a zwi konadzei hezwo. A zwi konadzei. Mubveledzi. A zwi konadzei. Kha vha sendele tsini, vha re vha fhe mbudziso, vha vhudzise vho Madziḓi apa. Dzi nga vha dzi tharu, ndi uri mbudziso i ḓa nga mbudziso, nga phindulo, phindulo i ḓisa mbudziso. Ndi ifhio mbudziso ine vho vhudzisa? Nṋe ndo na mbudziso nthihi fhedzi. Izwi vha tshi foda vhono uri khamusi vho foda muthu a tshi nga o bvisa zwiṅwevho, ha semani kana u gungula kana u amba zwiṅwe. Ya, ho muno kana ḽiṅwe fhungo, ho muno bve tshiṅwe tshithu ndi vha vhudze muhashi o vha photographer Ṱhohoyanḓou, zwine vhathu vha zwi ḓivha. Ro shuma naye muno, ro operate nga maanḓa naye. U shuma naye? Ee, ro shuma naye tshifhinga miṅwedzi nyana, ri ḓi to shavha wa ḓi ita zwiṅwe zwa vhutshilo.